Dongo TV team Aguli Bubagra Khorni West Tripura district ni bising khobjak Akhura border India Bangladesh border 0 km ro hapkha tamkangke Bangladesh ni kaisa organization odaro phai domki homki rui tongkha Tripura no seginyanan bagai ground report tongo the booster यहाँ पे हमारा अरेंजमेंट है सफिशिएंट अरेंजमेंट फोर्स है टोटल है बहुत सफिशिएंट है टोटल फिगर नंबर तो नहीं पता या परिस्थिति अभी कंट्रोल में है क्या ये उनका मैटर है हमारे यहाँ पर टोटल पीसफुल है कोई प्रॉब्लम नहीं Dongo TV nai to nai rangsani ta khoktai bukhok sogno haino hai lam sogo ang tongo niro ni logyewo semoli ani logyewo tong cameraman Rohit Debbarma sungtini Dongo TV phai sok paikha akhaura je Bangladesh Tripura border or jagao haino phungni simi atomsa khlai Bangladesh ni borok rok kaisa rally ni bisingte ke soba ni bisingte or sirik lai tong phaika tamni kanke songlai thangjak salo nogoi mano hasti ni lukora je Tripura haste te Orissa te Kolkata Abono Pakistan by Borok Tancha Clavi, Jukto Clavi, the attack Claini, the Zaga Hat, Hegna, no, Lukoro Kanavi man can light tongue the Salopok Maskin, Abamunto, Piabatini, and some Pankang, no women got the Bangladesh, the Borok, the Pungli Simino or Zagaba, the Akaura, Bangladesh, Tripura border, Siri Glide on Pilemani. Tamni can get Boroni, Siri Glamani, the Boroni, the Sobani, Ude Chotamo. Tamoni na hormong no toy borok tini osoba khlaile khama haikeba o soba khlaile beni onkula wa saboni yakto obono sumong gotor asai jak belekhen wana ma sungsa aro karak nai mathang ni bisingti lugoro sini mangplewa nugoi man khana karak nai mathang joto beremni no tabo central force te Tripura police joto beremni no CRPF te border security force joto beremni no aro security tight khlaiwei or jaga aske karak tight khlaiwei no aro security khlai duty khlaijagoi tongkha or central force rogni sago bulletproof rog jacket chungmoi no or ready thake ba tiarang laijak aya bai baisa phaisingo haino nogoi man khana lukora water cannon tear gas bebang no ready khlaijak aini phaisingo lukor khanawai man khana sini mangphiliwo asa kena borok ba Bangladesh ni borok rok belai kena wana masungsa borok ni flag rok toibi no or jagabo mic bai jeta borok ni je chirik mani borok ni jeta chirik lai borok demand khlaile mani Obono toi ni borok or lukoro sini ya India ni phaisingo borok chirik lai tong phayo phiaba oboni udai chutama am sekena borok ni flag rok toibi akoi borok or soba nokhori tong layo tamni bagai India government borok sanmungti salai mani klai khana borok ni na hormung tamo belai no wan masungsa am sek simia hapangni phaising tei dagi mungruja kha je or je akhaura border simia bebak Tripura border Bangladesh border or jaga krak security tight khlaijagoi tongo je nangkhangke India government teibo central force ronai teibo horjagoi tongo gari bai cherap khlaino bodol khlaino central force horjagoi tongo nangkhangke teibo ronai je thuinanga ke thui ronai India ni borok rok aba haino phan thonlaijak thuinanga ke thui ronai ba choba khlaina no tongkha ke choba khlaileni ba bulaina nangkhangke bulaini aba haike no tiarang laijak Piaba sing ora bisingo habu phunogoi mania haifano lukoro sini mangphliwo nogoi manai tongkhana asekeno Bangladesh ni phaisingo je siri glai broni mic ba ko ba ke soba khlailai tongmani piaba obo bari mani nukjagai tongo tamni ka ke sing hageo nogoi mania je Bangladesh o je obo haike atomsa khlai really khlailai ma rok phan thonglaiwe jase ke kha kotor khlaiwe Tripura haste ni haike India government ni phaising tiwa ma haike soba khlailai ma rageo sing nogoi mani piaba Bangladesh hawo horsung mani ya gulo sing salbat koraya khlaino horbai salbai salbrum brum no Tripura wa target khlai ha phaimani nogoi mano phiabatini ketai gumun khlaiwe Bangladesh ni borok ro kha kotor khlaiwe che tabo ke sala sikla bori sikla serai ni simi jeng sengkok temani bisiti saiman ka serai ni simi jeng okra sakra joto no ora palbak sa khlai Bangladesh ni borok ro Tripura ha ham soba haike India no target khlaiwe no borok oro tini rally khlaiwe tong phaiwo oro am sekeno gobang je passport ni bising tei bo haino Bangladesh ni borok rok turuk haboi tongo phiaba borok kangke raida saya wanji bosong turuk bosong borok joto no palbaksa khlaino or jaga Bangladesh ni borok rok akhaura Bangladesh Tripura ari border ro borok soba khlailei tong phayo phiaba sing or India ni borok rok bo haino ayang ba baisa phaising India ni phaising ro haino borok kuthum laijak tang kangke borok jodi phaikangke borok
reply dong nai hinai no oro je India ni borok ro ke Tripura ni borok ro phan thun laijak joto sikla sarai ni simi singo okra sikla joto no oro jago thun laijak lokoro sini mangplio botol botol noi man khana phia baro jaga karak asake no karak nai mo thang jak ke bo phan oro hamna ni permission rojak liya oro ke bo phan phaina ni permission rojak liya naina ni phan permission rojak liya abse ke tabo karak security tight khlai jaka almost oro simia joto Tripura hai ke ba all India ni je Bangladesh ari gana or jaga wa asake no security tight khlai rojak gei tongo tabo hafoni phaising te obono dagi mung rojak gei tongka je da central force ba je koro tiasar India police nang ha ke tei boro horjak nai te or jaga je kaisa jora oro kotor pati mungoi mano je Bangladesh phaising wa je goli barut phano kokjagoi mano tangai kha ke sing oro nugui man kha je central force roni sago bullet proof jacket chumoi je tiar khlailek tongmani silai pa thamro to tiar khlai na horik tonglai mani sing nugui man khana lukorok sini mangplo nugui man khana phia ba sing kaisa na kar sana mo je sing bisingo habai phunugoi manle atang ke allowed rojak ya asake no security tight te kirima singsa or jaga bo je kaisa jorabo kotor pati mungoi mano aboni bagai no allowed rojak ya joto borok no je VIP ha ke ba kusuk beremni je SP DSP borok hairok simino or jaga bo hamnani bagai allowed jagai dongo phia ba abono je India government tamo khlaya tamo subaya tong Bangladesh hano phia ba hai phano je thalo sawo je thalo khiwo humani obo haino tabok jasok India government ni phaising tei ba je chuba suru jagai tong de hai phano borok o suba sungno borok tamo sanai maya nangjaya hai ke boroni bukha borok ni bukha nukjakli ya bo haino ngui tong sibo tabo Pakistan